pere ja vähemalt autor. Täna hommikul kell 10 seisin siin ja alustasin päeva selliste sõnadega, et infotehnoloogia on väike, kuid jõud on suur. Ja tänasel päeval siis lõpetan võib-olla selliste sõnadega, et probleemid võivad tunduda meile väikesed, kuid ühiskonnas selle jõud on väga suur. Ja eks seda jõudu tunneme siin kõik ja sellest, see on nagu väga hea ja positiivne, et meid on sunnitud võib-olla selle probleemiga rohkem tegelema ja sellega me peame tegelema. Kui Sigrid siin alguses ütles, et me tunneme võib-olla süüdunne emad isa, et kas me suudame nii palju tähelepanu pöörduma lastele, nagu me tahaksime. Tunneme seda, et me ei suuda seda. Ja ma usun, et maailma armsamad ametid on emaks ja isaks olemine. Me tahaks võib-olla seda olla 100% 24/7. Aga paraku see nii ei ole praktikas ja ma usun, et see ei olegi võimalik, sest tegelikult me kõik anname ja lollime. Me oleme kõik kellegi tütaru poeg, me oleme kellegi abikaasa, me oleme kellegi õde vend, me oleme kellegi töökaaslane ja loomulikult oleme kellegi ema, isa. Ja nii see ongi. Nende rollide vahel tuleb siis ennast jagada. Ja see laps, kes meil siis sünnib, kodus on loomulikult, me tahaksime seda ema, isa rolli kõige rohkem täita. Aga ei saa. Ja siis see vaene laps tegelikult peabki harjuma nende rollidega. Ta näeb kõrvalt ja võib-olla on alguses hämmastunud, mis see siis nüüd oli. Ema isa ei olegi 100% ema isa. On ju teada need juhtumid, kui laps juba tajub neid rolle, võtab telefoni toru vanemale või vanasele ja ütleb, kuule, kutsu oma laps korrale. Või kutsu isa sööma, kuule su naine kutsub sind nüüd sööma, sest ka tema tajub seda ära. Või ma usun, ehk on teiski seda rolli, tundun nagu mina, kes ma õppisin oma ema klassis. Jah, ma pidin talle ütlema õpetaja. Ma ei saanud talle öelda ema, vaid ta oli õpetaja. Seetõttu midagi ei ole parata. Me kanname neid rolle ja peame neid kandma nii, et need rollid täiustaksid tegelikult seda ema-isa rolli. Et nad tugevdaksid seda. Ja lõpetuseks tahan öelda seda, et kuigi siin meil üks oli nii-öelda lastekaitse töötaja,